Welcome to the leading site news. Borjan Development Committee pen nanglitum aphan media bitung atum aphan nangkepha ateng pen kevang apot kechengsi nanglitum aphan akero pilo. Lalo pini nelitum methang asai hem along press meet kepha nangkok aphuthak. Ke lalo je Borjan aphuthak si bisi pini, mane nelitum press meet kepha nangkok abang Borjan aphuthak. Dak Longle Kelang pen chenglok ason ason alam non nelitum thanpo, lasi nelitum la Borjan Development Committee along klemrap lo, neli damai pulo, lapen ke pu ke GS lo, lapen ke pu ke GS lo, Boro Tokbi, lapen ke Indrajit, nelitum Borjan Development Committee along members lo, lapen ke pu ke Finance Secretary lo, Lom Terang, lapen VP do, Pro Samo, lapen Pro Samo, lapen Office Bearer do-an. Lalo, nanglitum ta chinilo, nelitum Borjan Development Committee pen kam keklem ke kedamtang an ta nangthekdun longbomlo. Lasi kechunche ta dolo, kechun ta dolo. Lasi nanglitum ta theklong tahai po je nelitum la Borjan along, penang alongle along la han katiki amen pen Miya Bihu. Laso apor tong nelitum chuning pen chenglo. Nong an ta nelitum ington ke, penang adim ke kedam ta dolo. Lasi kedamde adim ta dolang. Lasi nelitum aphrang ta drone nelitum pangjarlo. Lapen nong het jong ta ako nelitum ekta drone pangjarlo. Laso apor ta mo nelitum nangpipo nelitum. Je nanglitum dak theklongpo kedam ta dolo. Lapen kedamde lang ta dolang. Seta nelitum ako labang ke nelitum hala rong asar atum aphan ako kedo ako pithupo, lapen pressure pithupo hai. Laso padam labi aphan, un-an ke padam labi aphan si nelitum klembomlo. Lalo. Lapen ke ako non lom, nanglitum ta theklong tahaiji, lapen chini tahaiji, nanglitum ta damdam tahaiji, nanglitum ta chinilo. Je Borjan along, de Borjan along, kopi anset ma pu abang neli pu kangtung abang, kopi anset lo je Borjan along, je arleng hinang pu ta chipu nangkokpo, penang arleng atum Borjan along kopisi amen nangji-lo la. Vangpo, longle protect amen pen vangpo, gari kethe kethe chevanpo, development amen pen pupo, school hem kekim amen pen pupo, hospital kekim amen pen pupo, mami alongle along chejokdunpo, ihi na divert po. Eta sob ta mane kapaklang si la pupo. Arlo ke sob ta mane pijor hela lok si klemlo. Mami ke rong sengpo, protection aphan dak arleng komhek lang pupo. Seta kalilo, laso arong seng tangte lata kejorji aphan si klemlo. Athe nanglitum chini chinine, nelitum ya chinidun, penang chinilo je la ajat akam le keklem ta mane latum apoisa abang ke kecheng pen masi. Lalo pute latum ilitum funding nangkuri dun. Kali mati. Non ladak la PRF alongle along seta non ingthai pen si theklong. La seta nelitum non la department aphan memorandum pipo. Pina pina di memorandum pipo. Kosonsi lale forest alongle, PRF alongle le ladak pangthai lang. Kopi koson aniyom. Ladak ta karjulong ke funding pulilo de ta. Lasi neli pu abang ke la. La funding na pen la Dimapur. Oh, lapu pen funding. Anke akejoi ke funding delo. Majok ta. Pini son dak dolo. Lapen pini kachitok amukha ta neli pini abang mo nangpipo, neli along isi hini alo do. Je lason la longle kachitok. Mane neli asurit. Je kola ka funding dun, lapu puthot ka funding ding ma. Ne mane chinilor chinilor PRF alongle, penang ne alongle ko, an longle an joiji mati di. Lasi hala pinam atum seta mane la nam joi ya de chokche do. Chonam ke ti pu seta. Ale arong tin along ta rong asar do, SDB do. Anke hakhi hisap nong nelitum ta local dak, nelitum ke la local dak, Borjan Development Committee. Nam begi pute Parhu paka, hakhi, chibi paka bole nam hedi. Non ke nampo aphi lo tangte chebohong sai kong ke. Anke penang atum abang ke lason ta klem, je dak longle khali dolo pute record langpo, patta si bonaidet pu dak. Anke lake ne longle. Are, longle ahormu ke majok ta chini hedi, je ho hako pen apu do-i, anon apu dopo, alang dopo, lapusi nangdokhol bom vangbom si laso longle ownership lang mati di. Na poisa do pulo, ho record along langpo, dak longle khali dopo, patta si bonaidetpo ne longle. Anke laso longle ke jodi pan abachu bachu ekdom adup adup si bonaidet. Anke ning oipik, isi abang ke, la Borjan along abang hedi, kilo la ekdom anuttin ta vangpo la rat aghonti pu pu he, aning hang le anuttin nangketheng la abang ke. Nelitum abang ke chisongpo pusi pini laso press meet pen juta. Ekdom mane nelitum chingvai alam lo lasi pangdam. Nanglitum arjulong tahai po. Longle kerai kang, aling kesar kesar atum non ta dolang. Lahai atum nangkethan kang, je cycle pen nang ahut so ke gari sari ke avelo mati. Cycle pen akeng pen po, ani chingrumpo, lahai alongle, Borjan alongle, ka-protect aphan. Ho lahai keklem apot matha nangkok, non mani tum ra, lasi ho laso angphun padu nangkok. Lake le la Borjan along, aphas ke la Borjan along kedo arleng atum abang. Latum aphan si phas ke aning pachilar nangkok. Latum aphan si bujai nangkok. Athe hala dak kedovek local atum ta dak involvement dodunkok titi. Along tin a-case along ta, netum arnisi ta damlo, hala Longkathar a-case along ta. La kapahon, pini, aber si a-level si do-i ta, itum la Borjan asor ke, aber si, aphan nong ili ke bat. Anke lason atum dodundun dak, lasi neke ho lahai atum dak kachiningri lo, lahai along abang dodunde ra ington lo. Ahok ha, development aphan, protection aphan si klem pote. Vang itum Borjan Development Committee lo. Klemrap pen na. Seta alangtum chinine chinine mate kapalu dia ne. Seta protect, pini amen pen, pini amen pen pupo. Seta kali, alangtum chinine. Hala keklem vekvek amonit, netum chini lap lo, komat ma laso amonit kopisi, kosonsi keklem bom vangbom ma, ko-an a-record do ma, ko-an kejor tanglo, lason pen loksi gari kethe kethe chenamlo, lason pen loksi hem kechikim loklo pen, netum chini lap mati. Ke latum pen kachelang mene, latum along keklem mene lake. Lahai un-an pu seta la last ke lake, nani divert vek lahai along lake. Lake pura chini pakal. Arnisi hala school adim along ta netum damlo. Oh, Karagaon along ta. Hala ta damlo. Chiri ko-an ne pharo isi ta ko-an ne alongle pu. Hai, neke la ta mo penap penap di ke. Amen ke school lo, ahok lo, school do tahai pu. Seta owner ke mami pu mati, mami inut pu mati. Tar mane hala aphansi longle jor mati. Ultimately bang pudamlo pote. Son mati. Neke ili pudamlo pote. Nangtum nangkam kedun nangpi kam. Netum development nangsi kam klem ke. Jo, lahai lo nangtum munsi tha. Hari lason ali mati di. Nelitum lasi. Ho lahak aphrang phrang ove itum keklem apor neta chiklem tu nangkok. Nanglitum arjulong tahai po. La longle kejor jor atum aphan ahem ahem nangkok. Lahai Borjan hijan alam si pulo le, first ke cheke Borjan apa, amonit atum aphan chepakeng lam nanglang mati. La itum dak kengset, itum dak akimi det dolo dolo pote, bang nangchijok ilo jadi. Lasi lalo netum aka ho laso ahut, nanglitum ta arjulong po ekdom la longle kejor a, dampak dampak. Oso, lasi asap puang bong stop lo. Oh, ahem ta pri lo oso, theng na theng damlo. Nanglitum chinta hai, amen eson selo hai. Seta dolo, laso apot dolo. La-ansi ho laso ahut Borjan asor kam chiklemlo. Seta non angbong abang ington thukoklo, itum Borjan asor abang. Amat abangsi me hingno, no amonit an thuke, pusi nanglo lalo. Nanglitum non mata damlo. Pu thuke la itum Borjan asor si kaveji la. Gari ghora ekdom pu ekdom la. Longle kejor mafia mafia ne tu non ta ho Lahorijan along hotel alongsi long dam. Lapu alongsi dola non ta. Pusi longle chiraikom aphan vanglo, mati, mane border me protect nangji pusi vanglo di. Ante kethek se an kabuji ko ante. Dak kedo atum aphan kopisi langlok titi lo. Ha? Jadu ta non, nani le Rongsen seta ho dak aphrang pen rong kedo tang adung het arling arong do mati. Lahai atum aphan chingki pon ta he, lahai atum aphan chingvai pon ta he. Ho dak SGB aphan chingvai pon ta, ho dak IGP aphan chingvai pon ta he. Avelo. Lasi non kesengtang atum ta to, arling det pulote pasengdetlo, poto sengdetlo. Seta nelitum abang puji abang latum isi a-committee chibonai nangpo, lapen ke Longle chet ta jorlongle pu latum. Chepunai nangkok pu latum. Jorbang jorlongle. Lapen ajehek arong along ke di ne ke jinso dun are, ajehek arong alongle keseng abang ke lason lo. Je lahai ke mene pini asa bagan alongle, pini alongle ke la mene poisa kacho-enji aphan, lok lok si la committee atum poisa kachorum aphan mati. Alang ke ili than lo pote kroikre long ke. Sita ako isi abang ke, non ke hem hai kim lap lo lapu la, hola, pini ARCRM na tadi, theklong lo nanglitum tadi. Anke lake nanglitum ta chinilo, record do pakka bagan along. Mo arnisi alam mami mami aphan pilo, army te nangpadui pu alam ta klanglo. Lahai nangdolo pote eviction le po. Eviction lo pote arleng hem eviction le po. Anke ne lake ako koili po sorkar aphan masi council jari mata. Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang kachari asorkar, arleng aphan si eviction le po. Lason nangli di mo ladak. Arleng atum angse mati nanglitum theklong lo. 20,000 akan tang latum. Poisa kerung si lahai alongle kipi. Ne lasi asurit. Nangklem nang la, mene nangklem lo, Borjan along. Tidak Borjan aso kachingki me-ong lo ne, mate kopi ne ne chinine-det lo. Lasi netum ke chechak un-e si netum laso press meet ta pini kebilo. Lapen netum ke continue lo compromise melo lapen. Lake le cheteng nai da cheteng dut po longle, longle lam na duje te. No. Bang yong ako latum ke mafia atum ke, kopine pilo, nanglang dingdilo ke netum ke. Chobai lam. No, netum ta ready lasi. Oh, ready lasi. Lalo lapen la Borjan asor, laso mi amei pen neli chunrilo, tom kadu babe Borjan asor. Mane nangcherap nangpo. La Borjan Development Committee lo. Ning chelar tha. Nangcherap. Chopo bo.